Baik. Balik lagi di sini. Yaqulun law kana lana min al-amri syai' ma qutilna hauna. Allah mendedahkan kejahatan mulut mereka yang menggambarkan kerosakan akidah dan jiwa mereka. Tengok mereka kata apa? Kalaulah kita, apa kata petang? Lau kana lana min al-amri syai' ma qutilna hauna. Sekiranya ada campur tangan kita dalam urusan ini, tentu kita tidak akan dikalahkan. Jadi mereka, perkataan itu perkataan yang jahat sekali. Sekiranya kita tidak ikut keluar dari Madinah ke Uhud berperang ini, tentulah kita tidak akan mengalami kekalahan dan tidak akan ada orang yang terbunuh. Ini percakapan seorang yang menggambarkan jiwanya syak, penuh dengan keraguan, bahkan dengan kenifakan. Dia menyangka bahawa sekiranya mereka tetap di rumah, mereka tidak akan terbunuh. That is why Allah menyatakan berikutnya, Qul, segera Allah memerintahkan kepada Rasulullah untuk menempelak dan rad, membangkang pernyataan mereka ataupun mengislah, memperbaiki kesalahan i'tiqad mereka itu. Lau kuntum fi buyutikum labarazal ladzina kutiba alaihimul qatl ila madajihim. Jika sekiranya kamu berada di rumahmu, buyut jamak daripada bait, niscaya orang-orang yang telah ditakdirkan akan mati terbunuh itu keluar juga ke tempat mereka terbunuh. Jadi kematian itu adalah sesuatu yang pasti karena ia ditakdirkan oleh Allah. Tidak ada manusia yang hidup kecuali mengalami kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Pasti itu. Jadi jangan menyangka bahawa kalau dia tinggal di rumah dia tidak akan mati. Kalau Allah mentakdirkan, walaupun dia di rumah akhirnya akan keluar juga. Atau kematian tetap akan berlaku, mendatangi dia walaupun dia berada dalam rumah. Kemudian kesalahan mereka dalam berfikir di sini ialah mereka meyakini bahawa pergi berperang itu berarti cari mati, dalam bahasa mudahnya. Orang munafik itu hingga hari ini, sehingga hari kiamat, cara mereka berfikir seperti itu. Yang namanya jihad, pergi ke medan perang berarti cari mati. Oleh itu baik kita tinggal di rumah. Itu pandangan songsang orang munafik. Seolah-olah tidak ada orang yang hidup bila pergi ke medan perang itu. Semuanya mati belaka. Atau punya pikiran mereka bahawa jika orang itu tidak berjihad, tetap di rumah dia akan hidup selamanya. Itu sebuah pemikiran yang songsang, perlu diislah, dibetulkan. Salah cara berfikir macam itu. Dan itu mengisyaratkan keimanan atau akidah yang belum mantap. Kematian sesuatu yang pasti berlaku. Sama ada di medan perang atau di medan selera, tetap akan berlaku. Mana-mana saja. Baik, so do not blame. Kematian tetap ada. Yang paling penting ialah bagaimana keadaan kita mati ketika datang ajal itu. Maka Allah menyatakan dalam ayat yang sudah kita baca, surah 3102, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yang penting itu ending kehidupan itu yang penting, dalam keadaan husnul khatimah. Okay. Husnul khatimah itu. Dan Nabi SAW selalu berdoa dan mengajar doa itu. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ini mengisyaratkan Rasulullah itu ada kebimbangan dan diajarkan kepada umatnya. Kalau Rasulullah SAW memohon kepada Allah agar ending kehidupannya itu dalam keadaan baik, tidak mau dalam keadaan jahat, bagaimana dengan umatnya? Nah, kita mestinya lebih lagi bimbang dan khawatir. Keduanya,
bahawa nasib seseorang selepas ia meninggal dunia ditentukan oleh keadaan bagaimana ia mati pada akhir hidupnya itu. Ending hidupnya bagaimana? Dalam apa-apa cerita pun kadang-kadang kan endingnya itu penting kan. Bagaimana cerita itu ending? Itu penting. Dan kita seluruh manusia, terutama yang saya maksudkan seluruh itu orang-orang muslim, dia akan berakhir dua saja. Imma husnul khatimah wa imma su'ul khatimah. Kalau orang kafir tidak perlu ada istilah husnul dan su'ul khatimah. Kita harus bimbang ini. Bimbang dari meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Dan berusahalah macam mana supaya ending hidup ini baik. Kalau Nabi bimbang, bagaimana dengan kita? Kita mesti lebih bimbang. Tapi ada orang yang relax saja nampaknya. Mati tetap datang, relax sajalah. Dia datang, okay. Sama aja mati itu. Astagfirullahaladzim. Kan begitu apa artinya wala tamutunna illa wa antum muslimun? Apa maknanya doa itu? Ayo kita berusaha. Selain daripada berdoa, tapi kita berusaha macam mana nak meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Antara lain tadi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mari kita berusaha sambil kita berdoa kepada Allah untuk menjadi muslim within 24 hours. Be a muslim dalam 24 jam. Because kematian akan datang anytime. Tuh, artinya hubungan dengan Allah dan sentiasa dalam Islamic environment. Harus kita sendiri yang berusahanya. Nanti kita harus motivasi diri kita. Bagaimana saya supaya berakhir dalam keadaan husnul khatimah. Dan akan terus avoid dari keadaan atau melakukan sesuatu yang mungkin dia akan ending hidupnya na'udzubillah dengan su'ul khatimah. So wala tamutunna illa wa antum muslimun, atau dalam surah 15 ayat terakhir sekali ya, surah 15 ayat yang terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kalau begitu ya, mengingati Allah, mentaati Allah itu tidak terikat dengan masa dan tempat. Ingat kepada Allah itu tidak seasonal ya. Dalam keadaan di mana saja. Sama ada dalam keadaan qiyamah wa qu'uda wa ala junubihim. Sentiasa mengingati Allah. 24 jam tadi itu. Okey. So, mudah-mudahan Allah mentaufikkan kita untuk sentiasa mengingati Allah. Ada dua perkara yang melalaikan kita dari mentaati dan mengasihi Allah, dari mentaati dan mengasihinya, yaitu harta dan anak pinak. Surah 63 ayat 9 itu. Itu sangat kuat mempengaruhi seseorang dari lalai, lupa dari mengingati Allah. Dua elemen. Jadi sekali lagi bahawa yang penting bagaimana akhir dari kehidupan kita mohon supaya dalam keadaan husnul khatimah. Dan antara doa yang anda sudah selalu berdoa kepada Allah dengan doa ini, yaitu yang kita ambil dari surah 12:101 ya. Tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Selalu kita baca.